Cik, coba ada yang bisa tebak, Jibril hari ini mau masak apa? A day in my life with Mang Jibril. Kali ini Jibril mau masak daging cetak. Nah, ini minyaknya udah panas, langsung aja kita anclomkeun daging cetaknya. Sebari nunggu matang, Jibril mau minum madu dulu. Karena jujur aja, tiap pagi sebelum beraktivitas, Jibril selalu nyempetin buat minum madu. Karena bagus banget buat badan sama buat stamina. Apalagi buat kalian nuker batuk, tekudu pusing-pusing, meuli atau ganti obat ini itu. Karena madu gurafit ini bisa bantu usir batuk kalian jauh-jauh. Ditambah madu gurafit ini gampang pisan untuk bisa kalian dapetin di apotek-apotek terdekat di kota kalian loh. Zaman sekarang makan aja nggak cukup, apalagi cuaca lagi nggak menentu, bibit penyakit di mana-mana. Belum lagi polusi udara yang bisa bikin kalian batuk-batuk. Makanya Jibril selalu sedia madu gurafit ini. Habisnya bukan kenapa-napa, soalnya Jibril doyan banget minum es juga. Jadi gampang banget batuk. Terus yang paling penting, karena madu gurafit ini bisa bantu usir batuk sampai ke akarnya. Pokoknya no more batuk-batuk. So, there's no one can hold me to buy this.